Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi habli min ladunka ilman laduniyan wa asraran rabbaniyatan wa nuran samawiyan wa nadhran ilahiyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna qad kharajna min haulina wa quwwatina ila haulika wa quwwatika wa min ilmina ila ilmika wa min iradatina ila iradatika wa a'udzu bika an aqula zura aw aushafu jura aw akuna bika maghrura bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih at-tayyib at-tahir rahmatullahi lil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sallim taslima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Raditu billahi rabba bil islam dinan wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Nabiya wa Rasulah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati rabbil alamin asyhadu. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan bab tentang puasa di dalam kitab Maqasidul Ibadat karya Al-Imam Izzuddin bin Abdus Salam. Di awal-awal kita telah mengetahui bahwasanya ada hadis. Nah niki kapan-kapan kudu ono mixing langsung ngenten aja mboten bingung nyekeli ya. Utawa mik jepit ya kersane skeco. Bismillahirrahmanirrahim nggih. Kemarin kita sudah mempelajari bahwasanya ada hadis yang menyatakan bahwasanya puasa itu dapat melebur dosa. Nah, apa pengertian peleburan dosa? Menurut Al-Imam Izzuddin bin Abdus Salam, qaddasallahu sirrahu radhiyallahu ta'ala an, ya, itu berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi, yang mana Ramadhanu ila Ramadhana mukaffiratu ma bainahunna idza ijtunibatil kabair, yang artinya adalah Ramadan hingga Ramadan merupakan penghapus dosa antara keduanya. Selama dosa-dosa besar dijauhi. Ini hadis riwayat Ahmad dalam kitab Al-Musnad dan Muslim. Jadi maksud dari dihapusnya peleburan dosa itu adalah selama puasa Ramadan kula kali panjenengan itu sempurna dengan cara menghindari dosa-dosa besar, nggih. Seperti nopo dosa besar niku? Syirik, menyekutukan Tuhan niku tidak bisa diampuni, nggih. Dosa-dosa besar niku. Nah, niku dosa-dosa kecil seperti kita lupa, nggih. Kita tiba-tiba melakukan kesalahan yang tanpa sengaja. Nah, niku dilebur dosane kali Gusti Allah. Ngoten, nggih. Nah, kemudian juga ada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Hadis riwayat Bukhari, Muslim, ya, Ahmad, Ibnu Majah, Ibnu Abi Syaibah, Nasa'i, Abu Dawud, nggih. Napa artine? Barang siapa berpuasa Ramadan karena iman, nggih. Ya, seperti ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutibal ladzina alaikum kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya. Barang siapa yang berpuasa Ramadan karena iman, ya ayyuhalladzina amanu, wong iman, dan berharap pahalanya itu dari Allah, balasannya dari Allah. Duduk krono poso, kula kali panjenengan kepingin dadi wong mulya, aku poso kepingin dadi wong terhormat, aku poso kepingin oleh pangkat, oleh jabatan dan lain sebagainya, mboten, tapi betul-betul krono balasan dugi Allah. Ya, ngoten. Maka diampunilah dosanya yang sudah lalu. Orang-orang yang berpuasa dengan iman dan berharap pahala dari Allah, diampuni dosanya yang telah lalu. Nah, iman niku terhadap kewajiban puasa. Jadi iman dalam arti nopo kok iman? Iman itu wong sing poso itu hanya orang-orang yang beriman tok di khususnya. Nggih. Kewajiban ini ku nggih, iman itu wong sing percaya bahwasanya puasa Ramadan itu wajib dan dia mengerjakannya, maka dia dikatakan iman, beriman. Dan berharap pahala hanya di sisi Allah, mboten pahala krono-krono lain-lain, mboten krono riya, mboten krono sum'ah dan lain sebagainya. Nah,
Adapun tentang mengekang syahwat ya, karena lapar dan dahaga niku tiyang poso niku dapat melumpuhkan syahwat untuk maksiat. Wong sing poso niku iso mutus syahwat, dilumpuhkan syahwatnya ya, untuk melakukan maksiat itu dipateni, dilumpuhkan. Nah, demikian pula diriwayatkan dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau bersabda, ya ma'syarul syabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Wahai kaum pemuda, barang siapa di antara kamu mampu menikah, maka hendaklah ia menikah. Ya, sampean-sampean kula wis cukup umur, wis wayahe rabi dan mampu, baik ekonomine ono mapan ya. Semuanya jodone yo ono, calone nggih. Maka segeralah menikah. Gak usah leren lian-liane. Wis rabi-rabi. Ngoten. Lek gak siap menikah karena mungkin ekonominya gak durung ono nggih, atau jodone gak oleh-oleh, wis gak boleh ngalor ngidul nggih, ngulon ngetan ora ketemu-ketemu nggih, maka cara untuk mengekang syahwat adalah nopo? Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil faraj. Ya, tiang lelek durung menikah maka menikahlah nggih. Karena menikah niku lebih dapat memejamkan mata dan lebih menjaga kemaluan. Wong lelek sing wis rabi nggih. Wong wis rabi niku gak kabeh wong wedok iku dilirik sebab wis duwe bojo. Beda kali tiang bujang. Tiang bujang kata sampean kata panjenengan niku nggih. Lek ketok wong wedok bah kudungan bah gak kudungan dilirik. Bah celonoan barokan ya dilirik. Didelok teko mburi ketokane mbois, didelok teko ngarep ternyata lanang. Ya tetep dilirik karena sik bujang. Tapi tiang lek pun nikah niku iso napa terfilter. Soalnya apa? Wis duwe saluran untuk menyalurkan syahwat. Ngoten. Dadi gak kabeh wong wedok didelok lewat ngono balewat bangga wis. Gak pati ngurus, gak pati ngereken. Ngoten lho. Tapi wa malam yastati, barang siapa panjenengan iku lek panjenengan gak siap menikah ya, gak mampu untuk melaksanakan menikah, fa alaihi bisawm, maka berpuasalah. Napa sebabe? Fa innahu lahu wija. Karena puasa niku menjadi perisai, jadi temeng. Nggih. Dari apa? Dari godaan-godaan setan dan dari syahwat-syahwat yang liar. Ngoten wis bujang niku kula nggih nate bujang. Nate saumurane sampean nggih nate. Dadi wis tapi sampean durung pernah mengalami di usia saya. Kula ngertos gaya-gayane sampean-sampean niku ngerti. Wong aku biyen ya padha tau mondok. Ketokane kutuk tapi begedut. Ketokane kalem tapi mokong. Ini wis biasa. Kula tahu sak umuran sampean kok. Nah, maksudnya al-ba'ah ya ma'syarus syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Al-ba'ah niku artine menikah. Sedangkan al-wija wija fa innahu lahu wijaun ya, karena puasa menjadi perisai baginya niku mungguwe Al-Imam Azzuddin bin Abdus Salam niku napa perisai ya, dalam artian niku mengebiri kedua pelir jantan. Dadi wong sing poso niku seolah-olah amit sewu napa kemaluane wong lanang iku dipotong sehingga syahwate itu tunduk, gak gampang liar koyok kewan ngonten niku. Pitik niku etok anu ya, kucing niku keleleran nggih. Kawin sak paran. Nonton. Lah niku maksudnya wijak di sini mungkin Sultanul Ulama Imam Izzuddin bin Abdus Salam niku koyok mengebiri dipotong kedua pelir jantan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyamakan puasa yang melemahkan syahwat dengan mengebiri pelir jantan dalam mengekang syahwat. Nah, begitu juga Kanjeng Nabi nggih. Mungkin Kanjeng Nabi nggih ngonten niku. Jadi yang dianggap wijak itu diibaratkan mengebiri napa kemaluannya lagi. Dalam sebuah hadis disebutkan inna syaitona yajri min ibni adama majrad dam fadayyiqu masalikahu bil ju'.
Napa artine? Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidzi, Imam Ahmad, At-Tirmidzi, Ibnu Majah. Nggih. Napa artine? Sesungguhnya syaitan itu mengalir dalam diri anak Adam mengikuti aliran darah. Jadi setan itu melbu lewat nadi-nadine jenengan. Jadi pintu setan masuk ke dalam diri kita itu lewat pori-pori yang masuk ke dalam darah, aliran darah. Dan jantung itu juga memompa darah. Setan itu mlebu nang jero itu. Ngerusak awak dhewe itu secara batin lho nggih, ngerusak. Lah, oleh karenanya fadayyiqu masalikahu bilju. Karena itu dirose Kanjeng Nabi, sempitkanlah jalan syaitan itu dengan lapar, dengan luwe. Ngoten lho. Singen kula nate sanjang bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika sedo dimandikan niku wetenge niku sik nyimpen watu di sabuke niku. Dadi Kanjeng Nabi niku nggih jubah enten nggih pakaiane tiang Arab sing ngene. Terus mantun ngoten wonten kain dipepet wonten weteng enten iki lho. Ya, lah niku untuk cekak napa nahan lapare Kanjeng Nabi ngelebokno watu cedek. Dadi akhirnya perute ketekan, gak sida luwe. Ngoten niku Kanjeng Nabi lho, riyadhah Kanjeng Nabi tirakat. Lek sampean di pondok gak gelem riyadhah, gak gelem tirakat niku rugi lho saestu. Napa tirakate lari santri mondok nggih minimal nggih poso. Ngoten lho, minimal poso nih. Mantun ngonten sementara puasa Ramadan di bulan Ramadan itu mampu memperbanyak sedekah niku napa? Adalah karena apabila orang yang berpuasa itu lapar, maka ia akan teringat terhadap rasa lapar orang-orang yang tidak bisa makan. Ngoten lho. Wong-wong sing secara ekonominya jauh di bawah diri kita. Sehingga nopo lek awake dhewe ngrasakno ya Allah, koyok ngene ya rasane gak mangan mulai isuk sampai maghrib. Lek ketok wong sing ekonomine di bawah kita, maka akan timbul rasa welas asih. Ngoten lho. Sehingga jenengan lek enggak ada rezeki akan berbagi rezeki terhadap orang yang secara ekonominya di bawah kita, luweh loman. Ngoten lho, den tiyang luweh loman. Kula mboten saged maem pinten-pinten dinten pun dereng maem. Oh, dereng maem pinten-pinten dinten. Alhamdulillah tasik diparingi sehat. Wong kula mboten maem sedina mawon pun sakit. Nggih pun monggo ten mriki maem kalih kula. Niki kula mboten saged ngancani maem maringi sekul mboten saged. Niki wonten kelebihan rezeki yotro 50.000 yotro kali 2.000 damel tumbas maem hari ini ngonten. Sehingga itulah yang menjadikan puasa Ramadan itu bisa menjadikan orang memperbanyak sedekah. Ngonten lho. Nah, kita telah mendengar bahwa Nabi Sulaiman alaihissalam atau Nabi Yusuf alaihissalam itu tidak pernah makan. Niki kelebihannya Nabi Sulaiman kali Nabi Yusuf. Tidak pernah makan sebelum semua orang yang di bawah tanggungannya ini maem. Hebat nih. Jadi dados rojo. Nabi Sulaiman niku rojo. Nabi Yusuf nggih rojo Mesir waktu niku. Gitu loh. Tidak akan makan sebelum rakyatnya yang menjadi tanggungannya niku maem. Lho niku top. Lah kira-kira sakniki niku mben kula mboten nyinggung sing sakniki lah. Sing mben kira-kira panjenengan kula kali panjenengan lek dadi wali kota, lek dadi gubernur, lek dadi bupati, lek dadi menteri ekonomi, lek dadi presiden. Kira-kira napa sanggup ngoten niku? Saya menjadi selaku seorang presiden, saya tidak makan sebelum orang-orang yang di negara saya semuanya makan. Lho niku top lho. Nabi Sulaiman kali Nabi Yusuf niku. Ngoten lho. Kemudian beliau ditanya tentang hal napa itu, kenapa kok panjenengan niku kok gak gelem mangan sadurunge rakyat yang panjenengan tanggung niku maem, napa tirose? Aku takut jika aku kenyang kemudian lupa kepada orang yang lapar. Wedi wong lek wis wareg iku lali. Wong wareg niku lalian.
lali ibadah, kewarek sebab kewareken. Wong mari mangan enak warek iku ayo coba biasanya mari buka itu lho lapo, apa langsung sembayang? Ora, lapo? Wiritan? Ora, lapo? Ngaji? Ora. Mari mangan warek lapo? Jagung lali kan ngono. Apa sampean wis ngomong ngecek konco kamare yang liyane wis buka mangan ta durung? Mboten wis warek wis katene melaku kate napa nakokno koncone sing ndek kamar sebelah wis buka ta durung gak sanggup petenge sebab wis kewareken. Dadi ngoten. Nah, Kanjeng Nabi Sulaiman Nabi Yusuf ngoten. Nopo panjenengan Kanjeng Nabi kok gak langsung mangan kok gak maem kok kudu ngenteni rakyat yang panjenengan takut. Aku wedi lek wis warek aku lali ambek wong sing durung mangan. Nah, adapun puasa Ramadan itu dapat memenuhi perbuatan taat adalah karena orang yang berpuasa akan teringat kepada penduduk neraka dan kehausan mereka yang alami. Jadi neraka niku mesti ngelak. Siksane neraka niku ngelak haus karena panas. Sama niku lek panas tang-tang mesti ngerosok ngelak. Lan neraka itu berkali-kali lipat panasnya, pasti selalu merasa haus. Nah, karena ingat seperti itu ya, maka orang yang ingat bahwasanya nanti lek di neraka itu wong iku disiksa dengan rasa haus, akhirnya nopo wong sing iling kayak ngono itu mendorongnya untuk berbuat taat cek gak dilebokno nang neraka oleh Gusti Allah. Ngoten. Nah, maksudnya bersyukur kepada Allah yang mengetahui tidak tampak adalah karena ketika berpuasa nopo kok poso niku tirose Gusti Allah, poso iku gawe aku dan aku sing ganjar. Ngoten. Duduk gawe wong liya dan poso itu amaliyah yang tidak nampak sehingga tidak atau sehingga kecil potensi kemungkinannya untuk riya, golek caper. Riya itu caper, ingin diperhatikan, ingin dipuji oleh orang lain. Nggih. Lah, nopo sebabe? Sebab karena ketika orang berpuasa, seseorang niku mengetahui nikmat Allah yang diberikan kepadanya dalam kenyang dan kesengsaraan. Sehingga wong niku mensyukuri terus, syukur marang awake sing poso, nggih. Yang tidak nampak niku. Atas nikmat-nikmat aku yo ngrasakno dina iki, yo ngrasakno luwe, yo ngrasakno wareg ketika berbuka puasa. Nah, kadar nikmat niku tidak bisa diketahui oleh seseorang tirose Al-Imam Izzuddin bin Abdus Salam kecuali ia telah merasakan kehilangan sebelumnya. Jadi barang itu dianggap enak, dianggap nikmat lek sadurunge wis tau ngerasa kehilangan. Ketika kita tidak makan dan tidak minum mulai dari subuh sampai terbenamnya matahari alias maghrib ya, awake dhewe kan kilangan gak mangan, maka buka puasa itu betul-betul nikmat, syukurnya nikmat. Jadi merasakan dua hal, kesengsaraan dan kenikmatan. Kok ngenten iki jenengan singen, ayo tasik wonten almarhum Gus Malik, padahal saalim-alime wong nggih ngaji nggih penak, tapi setiap ngaji pean turu waktu kilangan ditangisi nggih mboten. Mandek benak ya Allah, alim-alim aku ngaji sik durung sempurna, durung tuntas, wis dipundhut ambek Gusti Allah. Ilmune sik durung kabeh ditularno ten aku ngono. Lelek wis ngene baru ngerasa butuh. Sehingga ketika ada kesempatan jenengan sik iso ngaji kali Gus-gus yang lain, itu betul-betul dimanfaatkan sebelum sampean kehilangan untuk yang berikutnya. Nah, puasa niku juga menghindari dari bisikan maksiat, maksiat dan perbuatan yang menyimpang. Nah, karena nafsu. Nah, ketika kenyang, orang yang ketika kenyang niku cenderung pada maksiat dan melakukan pelanggaran. Lek luwe itu potensi untuk melakukan maksiat dan pelanggaran niku sedikit wong luwe. Ngoten lho. Nah, sebab nopo?
Sebab wong sing luwe itu pikirane mek mangan ambek minum, makan minum, bukan melakukan maksiat. Katene maksiat yo apa wong makan minum ae durung keturutan. Ngoten lho. Nah, keinginan dan kesibukan nafsu untuk bermunajat lebih baik daripada kecenderungan pada maksiat dan kesalahan. Itu wong sing luwe niku. Karena itu sebagian ulama salaf lebih mementingkan puasa daripada semua ibadah yang lain. Ulama-ulama salaf luwih akeh ngakeh-ngakeh poso. Ane kula sangat seneng gak ada derek atas Gus Safa, Gus Sultan ning Mus ya. Itu poso terus niku. Poso terus niku bangga kula niki ya Allah, muga-muga kula diparingi kesempatan untuk bisa berpuasa sebagaimana beliau-beliau itu. Lan jenengan nek iso niru-niru. Ngoten. Alhamdulillah. Ngoten. Nah, ketika ditanya tentang hal itu ya, ulama salaf nopo kok ngake-ngake no poso dibanding ibadah-ibadah yang lain? Dijawab kali mereka, sungguh jika Allah melihat nafsuku yang mengajakku pada makanan dan minuman, itu lebih aku sukai daripada jika Allah melihat nafsuku ketika mengajakku berbuat maksiat kepadanya ketika aku mengalami kekenyangan perut. Tadi nafsu sing nggodho awake dhewe kepingin mangan dan duwe itu lebih dicintai oleh ulama salaf dibanding nafsu yang mengajak kita bermaksiat ketika kita merasakan kenyangnya perut. Lah, dan puasa niku mengandung banyak manfaat lain seperti nopo? Sehat pikiran. Nah, pikirannya iso sehat awake, tubuhnya sehat. Nah, dalam sebuah hadis disebutkan sumu tasihu. Nah, niki hadis riwayat Al-Haythami, Ibnu Katsir, wonten tafsir Ibnu Katsir nggih. Wadah niki. Wonten kitab Jami'us Shaghir. Ya. Napa artine? Puasalah niscaya kamu semua akan sehat. Sumu tasihu. Nah, niku dadi wong sing poso itu ojo wedi ambek loro. Ngoten. Dadi sampeyan nek di penyakit sing nemen sing gak karu-karuan wong tuwane utawa mbahe loro nemen lek sanggup poso diobatno nandi-nandi wis gak kena nggih. Maka napa obate? Sumu tasihu. Berpuasalah pasti akan menyehatkanmu. Nah, di antara bentuk kemuliaan puasa adalah pahala orang yang memberi makan berbuka kepada orang yang puasa sama dengan orang yang berpuasa tersebut. Tadi lek ono wong poso, sampean gak melok poso, bukan yang Ramadan lho nggih. Poso-poso sunah ngoten niku lho. Terus koncone poso Senin Kamis sampean gak poso. Maru ngono waktu koncone buka sampean kei makman, kei takjil, ya, kei jajan, iki lho batalno poso. Kayak ono wedang putih, tak jupukno wedang putih kayak batalno posomu. Lah, itu pahalane sampean sing gak poso tapi ngekei makanan bagi orang yang berbuka puasa itu podo. Enakan ndi? Enakan poso apa nukokno mangan nang wong sing poso? Ya enak kabeh. Lek sampean gak ndek dhuwit gawe nukokno kancane ya poso lek kepingin oleh pahala poso. Tapi lek sampean duwe dhuwit ya iso nukokno kancane sing buka poso, ya sedekahno dhuwitmu gawe buka posone kancamu, awakmu oleh pahala loro. Pahala apa? Pahala sedekah kali pahala posone kancamu mau. Ngoten lho. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma shalli alaihi man fattara shaiman kana lahu mithlu ajrihi min ghairihi an yanqusa min ajri shaimi syai'. Barang siapa memberi makan buka puasa kepada orang, maka ia mendapat pahala yang sama dengan orang yang puasa itu tanpa berkurang sedikit pun pahala orang yang berpuasa tersebut. Ya. Opo maneh sampean ngekeki buka poso nang wong sing soleh. Lah wong sing saleh niku posone niku kan mek gak nggur poso turu kaya kula kali panjenengan. Tapi posone pasti ibadah, ngaji, mutolaah, zikir, tadarus Quran. Kan ngoten. Sampeyan ngekeki buka poso nang wong sing saleh. Waduh, oleh pahalane wong saleh mau dalam melakukan puasa.
puasa malah berkali-kali lipat. Maka barang siapa memberi makan berbuka kepada 36 orang setiap tahun, nggih, sapa wong sing memberi berbuka puasa kepada 36 orang setiap tahun, berarti dia seakan berpuasa sepanjang tahun. Golek ana wong sing poso. Kek ana wong sing poso niku, nggih, kek ana wong manganan nang buka sing poso berbuka puasa, nggih, niku 36 orang. Maka sampean dianggap pahalanya adalah puasa sepanjang tahun. Makanya wake sakniki ten masjid-masjid iku lek takjil iku rebutan wong ngekeki takjil. Ngoten lho. Mungkin ten masjid niku sadurunge Idul Fitri niku beberapa hari, 3 hari mungkin atau 2 hari sebelum Idul Fitri niku kathah tiyang ngirimi kurma. Dus-dusan. Ten masjid niku kula ngertos. Ngoten. Lah niku lek dimaem ambek wong 36 kurma niku wau ya ketika berbuka puasa, maka dia mendapatkan pahala puasa sepanjang tahun. Nah, niki barokah. Muga-muga kula kali panjenengan ditakdirno menjadi orang yang sugih, sing ekonomi ini betul-betul mapan, sehingga bisa bersedekah kepada banyak orang. Ngoten nggih. Amin ya rabbal alamin. Dan barang siapa banyak memberi makan berbuka kepada orang yang berpuasa dengan niat seperti ini, maka Allah Subhanahu wa taala mencatatnya sebagai puasa sepanjang waktu dan selama-lamanya. Di antara kemuliaan bulan puasa lagi adalah barang siapa menunaikan qiyam, ya. Nopo qiyam? Ngurip-nguripi ngadeg tangi di bulan Ramadan. Tangi wengi di bulan Ramadan karena Allah taala, bukan krono liyan-liyane nggih. Dan mendamba ngarep-ngarep ganjarane teko Gusti Allah, duduk arep-arep teko liyan-liyane nggih. Maka diampunilah dosa-dosanya yang telah lalu. Nah, niki pahalane wong sing qiyamul lail. Subhanallah panjenengan selama Ramadan iki salat witir tengah wengi, tahajud gak pedot. Niki luar biasa. Wis ketok pahalane sampean wis ketok, wis jelas gitu loh. Diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Hal ini sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Barang siapa menunaikan qiyam Ramadan karena iman dan berharap pahala dari Allah, maka diampunilah dosa-dosanya yang telah lalu. Hadis riwayat Tirmidzi, Imam Muslim, Abu Dawud, Imam Bukhari, An-Nasai dan Imam Ahmad. Nah, bab yang ketiga tentang adab puasa. Tadi poso niku wonten adabe. Nggih. Ada 6 adabnya puasa niku. Niki mau terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Adab puasa niku wonten 6. Yang pertama, nopo tiang poso nih? Wong poso itu adabnya adalah menjaga lidah dan anggota tubuh dari perbuatan yang menyimpang. Maksudnya apa? Ngomong elek, ngomong kotor, ngilokno wong, menganiaya orang, mendolimi orang. Nggih. Niku mboten adabe niku mboten pareng. Ngoten niku. Sebagaimana sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Malam yada' qaula zuri wal amala bih, falaisa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabah." Barang siapa tidak meninggalkan kata-kata dusta dan melakukannya, alias yo sik nglakoni dosa ae, goroh ae ketika berpuasa, maka Allah tidak butuh jika ia meninggalkan makanan dan minumannya, alias poso. Gak butuh nang posone awake dhewe, lek awake dhewe ku sik goroh ketika berpuasa. Lah niki kudu dikurangi. Makanya poso niku adalah ujian tarbiyah. Cara gampange kula kali sampeyan katene munggah kelas. Nggih, ana ujiane. Ngoten wong munggah kelas iku ana ujiane. Sampeyan kok kelas 1 munggah nang kelas 2 ya ana ono tes. Nah tes niki di Ramadan ini lulus napa mboten. Lek lulus sampean dadi fitrah, dadi suci,
Makanya kita merayakan hari Idul Fitri, hari raya yang suci. Suci karena dosa-dosa kita telah diampuni. Tapi lek batal posone sik pancet goro, waduh, ngono melok merayakan Idul Fitri. Lah Idul Fitri ini sopo? Ngono ngawake ya gak dadi fitri kan ngonten. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, rubba qaimin hadzuhu min qiyamihi sahar wa rubba shaimin hadzuhu min siyamihil ju' wal 'atash. Banyak orang yang menunaikan qiyam Ramadan tapi yang didapat dari qiyamnya adalah bergadang. Bener melek bengi. Tapi melek bengine mek jagongan ngerumpi, membahas masa depan, menceritakan masa lalu. Wong jagongan itu kan ngono, membahas masa depan. Oh, ben kok lulus katene apa yo? Aku katene kuliah, membahas masa depan. Kuliah jurusan apa? Jurusan iki. Kating nglanjutno nang pondok iki aku, Mas. Ambek menceritakan masa lalu. Oh, biyen aku di omah tau ngene. Kan ngono. Pengjagongan ini ngono iku. Dadi membahas masa depan, menceritakan masa lalu. Lah wong sing poso melek bengi mek gawe bergadang tok ya. Dan banyak orang yang berpuasa tapi yang didapat dari puasanya adalah lapar dan haus. Dadi wong sing menunaikan qiyam Ramadan tapi yang didapat dari qiyamnya adalah bergadang ya. Maka ia berposo iku mek oleh nopo ngelak ambek luwe. Nah niku adabe tiang poso, kudu njaga ucapan, kudu njaga perbuatan dan melek bengi dalam rangka nopo ibadah nang Gusti Allah, tutuk bergadang. Nah kedua nopo adabe tiang poso niku apabila diundang untuk makan sementara kula kali panjenengan sedang berpuasa, maka hendaklah mengatakan aku sedang berpuasa. Hal ini berdasarkan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza du'iya ahadukum ila ta'amin wa huwa shaim falyaqul inni shaim." Yang artinya adalah apabila salah seorang dari kamu diundang untuk makan, sementara ia sedang berpuasa, maka hendaklah ia katakan, aku sedang berpuasa. Nah, ucapan ini itu sebagai wujud dari permintaan maaf kepada orang yang mengundang kita, yang mau berbagi rezeki kepada kita dengan cara mengajak makan ketika kita sedang berpuasa, agar tidak kecewa. Wong ngundang awake dhewe itu kan api. Ngoten lho. Lah wong api iku gak oleh kecewakan. Maka jawablah dengan cara ngapunten, kula dinten niki sedang napa? Puasa. Lah lek takut riya, lek wedi riya, waduh. Kaya wedi mamerno ibadah ya apa? Maka sampean kudu alasan selain berpuasa. Ya Allah matur nuwun undangane, tapi kula ngapunten dinten niki pas jame undangane jenengan niku kula wonten perlu udur mboten saged rawuh, ngapunten nggih. Dadi gak usah diucapno posone lek sampean kuwatir riya. Tapi alasan ojo sampai goroh tapi nggih aku kate ngeterno ibuku padahal gak ngeterno ibuku akhirnya goro posone dadi batal alias ilang pahalane ngoten lho. Yang ketiga adabnya seorang yang berpuasa adalah doa yang dibaca saat berbuka puasa. Napa doane? Dhahabadz dhama'u wa batallatil uruq wa tabatal ajru insyaallah. Artinya dahaga telah sirna, urat-urat telah basah dan pahala sudah pasti insyaallah. Niki hadis riwayat Abu Daud, Al-Baihaqi, Imam Hakim, Darul Qutni dan lain-lain. Nah, diriwayatkan pula bahwa saat berpuasa ya membaca doa Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Ya Allah, untukmu aku berpuasa dan dengan rezekimu aku berbuka. Hadis riwayat Ibnu Mubarak dan Baihaqi ya.
Juga dalam hadis lain disebutkan nopo doane alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu warzaqani fa'aftartu, yang artinya segala puji bagi Allah yang telah memberi pertolongan sehingga aku mampu mengerjakan puasa, dan Allah memberiku rezeki sehingga aku dapat berbuka puasa. Hadis riwayat Baihaqi dan Ibnu Sini. Yang keempat, adab dalam berpuasa adalah makanan untuk berbuka adalah kurma basah atau kurma kering. Wonten kurma sing garing dikeringkan niku wonten kurma kering niku. Ya. Utawa air putih. Niku. Karena diriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli wa barik alaihi, bahwa beliau bersabda, "Kana yuftiru qabla ayusalliya ala rutobat, fa illam yakun fatamarat, fa illam yakun hasawat minal ma." Yang artinya berbuka sebelum sholat maghrib, wis wani adzan, jenengan iku dikengken ndang agih-agih no batal no poso alias berbuka puasa. Dengan nopo? Dengan beberapa kurma, dengan beberapa butir kurma basah. Apabila tidak ada, maka dengan kurma kering. Dan jika tidak ada, beliau atau Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku meneguk beberapa teguk air putih. Dan air putih niku fadilai kata loh. Jadi batal nopo sak banyu putih. Sak durunge mak melintu-lintune lho nggih. Ambek banyu putih. Air putih itu mampu nggih membersihkan racun-racun yang mengendap di dalam mulut ketika kita berpuasa. Jadi dilarutkan air putih niku. Maka dianjurkan memang air putih niku. Ngoten lek Kanjeng Nabi kan banyune wonten mriku nggih banyu zam-zam. Ngoten lho. Jenengan nek wonten nah Ramadan didik-didik tuku niat tuku banyu zam-zam. Jadi ketika buka diombe didik. Ya ngono. Niat diniati dadi tombo meloki sunah Kanjeng Nabi. Beliau juga bersabda, "Idza kana ahadukum shaiman falyuftir 'alat tamar, fa illam yajid fa 'alal ma' fa innal ma' tahurun." Nah niki. Apabila salah seorang dari kamu berpuasa, maka hendaklah ia berbuka dengan kurma. Jika tidak mendapat kurma, maka hendaklah dengan air, karena air itu sangat suci, sehingga bisa mensucikan diri kita dari penyakit-penyakit, baik secara lahiriah maupun batin. Yang kelima dan keenam nopo? Yang kelima dan keenam adalah yang kelima niku menyegerakan berbuka puasa. Kudundang age-age batal no poso niku. Lek wis wayahe batal no, zuhur moro-moro niki sunai batal no poso ndang cepet-cepet zuhur wis dibatalno ya keliru niku. Nah, dan yang keenam adalah mengakhirkan sahur. Ngoten lho. Sahur iku mepet-mepet ae, akhir-akhir dekati imsa ngoten. Niku baru sahur. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tasahharu fa inna fis suhuri barokah." Makan sahurlah kalian karena dalam makan sahur terdapat berkah. Kudu sahur walaupun mek ngombe banyu putih, kudu sahur. Dan beliau juga bersabda, "La yazalun nasu bi khairin ma ajjalul fitr." Nah, manusia niku senantiasa dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka puasa. Hadis riwayat Bukhari. Sapa wong sing ndang ngageh-ngagehno nggih nyepet-nyepetno buka puasa itu akan selalu mendapatkan kebaikan di rose Kanjeng Nabi. Jadi ojo ditunda-tunda. Beliau juga bersabda, qala Allahu azza wa jalla, "Ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitran." Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hambaku yang paling aku cintai adalah yang paling cepat berbuka." Nah, dirose Gusti Allah niku di dalam hadis qudsi. Ya, hambaku yang paling aku cintai adalah hambaku yang paling cepat berbuka puasa. Dan beliau bersabda, "La yazalud dinu zahiran ma ajjalan nasul fitrah li'annal yahuda wan nasara yuakhirun." Nah, agama ini senantiasa unggul, senantiasa
depan selama umat manusia dalam artian umat muslim nggih menyegerakan berbuka. Karena orang-orang Yahudi dan Nasrani itu senantiasa mengakhirkan berbuka. Dadi wonten filosofi ini. Sampean dadi muslim cek lek gak kepingin kalah maju peradapane, cek gak kalah ekonomine, cek gak kalah ilmune, cek gak kalah teknologine ambek wong Nasrani dan Yahudi, ketika sampean berbuka puasa kudu ndang segera-segera untuk membatalkan puasa. Wis wayane buka poso kudu ndang batalno poso. Sebab nopo? Orang Yahudi dan Nasrani niku senantiasa mengakhirkan berbuka puasa. Ngonten. Nggih. Nah, Amr bin Maimun berkata, sinten Amr bin Maimun iku? Amr bin Maimun niki khadram abid minal masyahir, wafat pada tahun 74 Hijriah. Nah, beliau bersanjang para sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling menyegerakan berbuka dan paling mengakhirkan sahur. Nah, niki hadis riwayat Al-Baihaqi dan Abdur Razzaq. Jadi sahabat-sahabat itu lek buka poso ndang ngaki-ngakino, lek nyaur ngakhirno ngoten. Nah, makan sahur diakhirkan tiada lain nopo fungsine untuk membantu dalam menguatkan puasa agar tidak kepayahan karena berpuasa. Sehingga tidak bisa lek wong iku payah, susah posone, kepayahan, kesoyon, maka repot katene melakukan ketaatan kepada Allah karena sampean wis kepayahan. Sahur jam piro? Jam 12 bengi sahur. Akhirnya sampean durung wayane luwe wis luwe dhisik ngoten lho. Malah akhirnya lek wis keluwen akhirnya kate gawe ibadah, gawe tadarus Quran berat. Katene gawe salat sunnah berat. Bahkan iso-iso waduh aku luwe iki wisan wis luwe durung wayane wis luwe. Akhirnya sampean turu tok. Lek turu tok akhirnya salat fardune bablas. Lek di pondok gak mungkin bablas. Coba jajal meneh dina Sabtu wayane mulai. Kita buktikan apakah santri-santri seperti sampean ini nanti di omah gak bablas salat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Apakah tetap melaksanakan salat taraweh? Ojo-ojo dik kene wis taraweh sak juz, marang mulai nang omah malah ilang taraweh. Ojo sak juz sak ayat ae bablas. Ngoten lho, kita buktikan. Nah, gitu loh. Nanti kesantriane sampean itu nanti diuji ketika pulang ke rumah. Nah, sedangkan berbuka niku disegerakan karena lapar dan haus bisa jadi membahayakan, sehingga tidak ada alasan untuk memperpanjang nafsu dalam lapar dan haus. Wis aku cek ketok bois, aku iki kuat poso lho, engko aku bukane batalno posone engko ae jam 12 bengi. Saking kuate poso. Lah niku mboten pareng karena bisa membahayakan kesehatan. Ngoten lho. Nggih. Lah pun niki pun mantun nggih. Asline sik bab 3 lho ngono 20 bab tentang poso niku, tapi muga-muga niki keberkahane Ramadan nggih, keberkahane kitab Maqasidul Ibadah, keberkahane napa Al-Imam Sultanul Ulama Imam Izzuddin bin Abdussalam, muga-muga nular ten kula kalih panjenengan, nular ten keluarga, nular ten keturunan, nular ten lingkungan. Kula saderenge nyuwun ngapunten menawi wonten salah-salah nggih, ngantos sampai berjumpa nanti setelah Idul Fitri alias Syawal tanggal pinten balik? Tanggal 18 Syawal. Nggih, tanggal 18 Syawal nggih, 18 Syawal balik. Nggih, dosa-dosa kula jenengan ngapura, begitu juga sebaliknya dosa-dosane sampean muga-muga di ngapura kali Gusti Allah. Nggih, padha donga dinungo, ojo lali sampean tetep santri, sehingga ketika pulang ke rumah kudu
mempertahankan identitas dan perilaku kesantrian nggih. Ojo marung ngono mulih marung ngono pakaiane langsung gambari tengkorak miring. Nggih. Marung ngono gawe apa? Gawe topi koboi. Marung ngono celanane suwek mulai tutuk dhuwur sampai nisor. Cek ketok mbo wis keren. Santri yo bisa mbo santri yo bisa keren. Bukan begitu caranya keren itu. Keren itu tidak begitu. Keren itu boleh, santri harus keren, tapi kekerenannya tidak boleh melanggar batasan-batasan syariat. Ngoten nggih? Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Ya Rasulullah salamun alaika ya rafi'a sya'ni wa darji'at fataya jiratal alami ya uhailal juhni wal karumi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alafu minkum wabillahi taufiq wal hidayah wa ridwan inayah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.